led by Irwin Sudna, তেওঁলোকে হাইকোৰ্ট কেছো কৰিছে যে সেইটো তেনেকা এক্সচেঞ্জটো কৰিব নালাগে বুলি কৈছে। তেওঁলোকো কৈছে, ডিমাণ্ড কৰিছে। আৰু এই এক্সচেঞ্জ কৰিছে, তো দুটা ঠাইতো আমাৰ কাৰ্বিহে লছ হৈছে। ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙো কাৰ্বি মাটিহে যাব, কাৰ্বি এৰিয়াহে যাব মেঘালয়লৈ, আৰু বৰ্ণিহাটৰ পৰা খানাপাৰালৈ এইটো আমৰি কাৰ্বি national council area আৰু খাচীসকলৰ দেশ ডুমৰা মাটিটোহে, এৰিয়াটোহে আমাৰ কামৰূপ মেট্ৰ'লৈ যাব। সেইকাৰণে বোথ চাইডছ আমাৰ লছ। সেইকাৰণে আমি ডিমাণ্ড কৰোঁ যে এই give and tech এগ্ৰিমেণ্টটো কেঞ্চেল কৰিব লাগে আৰু ইমিডিয়েটলি আমাৰ আছাম গভৰ্ণমেণ্টৰ ফালৰ পৰা আৰু অট'নমাছ কাউন্সিলে, আমাৰ MP আৰু MLA সকলে ইমিডিয়েটলি তৎক্ষণাৎ তাত পুলিচ ফ'ৰ্চ, যথেষ্ট পুলিচ ফ'ৰ্চ তাত পঠিয়াব লাগে আৰু মেজিষ্ট্ৰেট তাত পষ্টিং কৰিব লাগে। কাৰণ border magistrate, border additional DC বুলিও পোষ্ট আছে, তেওঁলোকক এতিয়া ডিউটিত লগাব লাগে, ফাংচন কৰিব লাগে তাত আৰু প্ৰটেক্ট কৰিব লাগে মানুহসকলক। আজি আৰু যদি সঁচাকে মাটিটো, আমাৰ এৰিয়াটো মেঘালয়ত দিয়া হৈছে আমাৰ BJP চৰকাৰে, তেতিয়াহ'লে আমাৰ BJP চৰকাৰে, আমাৰ তুলিৰাম ৰংহাঙে, CM-এ, MP-এ, MLA-এ, তেওঁলোকে সঁচা কথা খোলাকৈ ক'ব লাগে যে এইটো মেঘালয়লৈ দিয়া হ'ল বুলি। আমাৰ বৰ্ডাৰত থকা কাৰ্বিসকলে এই কাৰ্বি ডিষ্ট্ৰিক্টটো ভাঙিবলৈ ইচ্ছা নাই। তেওঁলোকে কৈছে যে যদি তেনেকুৱা হৈ ভাঙা কথা ওলায়, তেতিয়া এইটো বহুত দুখৰ কথা। এতিয়া নাভাঙি পেলাই গোটেই কাৰ্বি আংলং, ইষ্ট কাৰ্বি আংলং, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং, গোটেইটো মেঘালয়লৈ জইন কৰি দিয়াহে ভাল, এইটো বুলি। তাত থাকিলে এটা সুবিধা হ'ব, তাত শ্বিডিউল ট্ৰাইব হৈ থাকিব পাৰিব। ছিক্স শ্বিডিউল, তাত strong six schedule, শক্তিশালী ছিক্স শ্বিডিউল তাত থাকিব পাৰিব। আৰু কাৰ্বি মাজত এইটো ভঙা চিঙা নহ'ব। সেইকাৰণে তেওঁলোকে ডিমাণ্ড কৰিছে আৰু তাত থাকিলে বোধহয় অট'নমাছ ষ্টেট পাবলৈ সহজ হ'ব। কাৰণ তাততো তেওঁলোকে কেতিয়াও এইটো অট'নমাছ ষ্টেট নিদিওঁ বুলি নক'ব, কাৰণ আগততো তেওঁলোকে অট'নমাছ ষ্টেট পাইছে, লৈছিলে তেওঁলোকে, আৰু আমাকো ল'বলৈ কৈছিলে, সেইটো বুলি তেওঁলোকে কৈছে। কিন্তু আমাৰ APHLC-ৰ পৰা সেইটো কোৱা নাই যে আমি কৈছো যে আমাৰ কাৰ্বি আংলং টেৰিটৰিটো ইনটেক্ট হৈ থাকিব লাগে, এইটো ভাঙিব নালাগে। Police force, magistrate পঠিয়াব লাগে আৰু যি প্ৰপাৰ্টি ভাঙা, লোকচান হৈছে, এইটো কম্পেনচেশ্যন সোনকালে দিব লাগে। আৰু আমাৰ এই গিভ এণ্ড টেকটো, এগ্ৰিমেণ্টটো কেঞ্চেল কৰিব লাগে, সেইটোৱে কথা। আৰু যদি কেঞ্চেল নহয়, তেতিয়াহ'লে তেওঁলোকে খোলাকৈ ক'ব লাগে কোনটো এৰিয়াত দিয়া হৈছে। এইটো ইমিডিয়েটলি আমাৰ BJP চৰকাৰে ক'ব লাগে, BJP চৰকাৰে ক'ব লাগে যে আমি কাৰ্বি আংলংটো ভাঙিলো বুলি তেওঁলোকে ক'ব লাগে। কিন্তু আমি APHLC ফালৰ পৰা এইটো নামানো কিন্তু। Karbi Anglong, West Karbi Anglong pen kipi an ke alar ke Kamrup District kedo, Kamrup Metro District de, Kamrup Metro District. Kamrup District hini do, isi ke Rural District, labang hapu kahelo anatthu, Rongia anatthu hapu, Boko anatthu. La Metro District abang lake Jagiroad pen chenglok ha Guwahati City an. Laso Metro District amonit atumsi nonke Byrnihat pen ha Khanapara an Chomang atum lapen Karbi atum alongle, alanglitum longlokpo. Hala ke-enji alarsi, Assamese atum kacherai longji alarsi, ilitum alongle abangke Meghalaya aphan kipithulo. So, a kapachebohong, Chomang lapen Karbi angbong achebohong, kapachobei pen ajok kapachebohong, labangke ington nangji, thandak nangji, kolo alongle, kolo arong si kipitang lama. Thandak nangji. Anke ilitum ta pu pen kedo a-Karbi atum ta, pachomang atum ta chesik thekpo. Meghalaya arlo kosonsi kedodun nangpo ma, anke chesik thekpo latum ta. Seta lale netum ning hang kali APHLC pen ke. APHLC pen ning hang abang ke la give and take agreement abang ke cancel nangji. Lapen ke hala Muthade along Karbi atum a-property, kove bikon kadokave chek heihui themukek arong lapen ason ason inghin thupilap laheihui abang ke council pen compensation pinangji. Council atum non anta survey damdedet. Survey damvek nangji, alanglitum ka-survey dam haihe atheke neli kamatha. Hala give and take policy along alanglitum Meghalaya aphan pi-etlo. Lama si survey dam haihedet la alanglitum. Meghalaya arlo si alonglelo pusi alanglitum kipu pusi pu. Laso alam abang ke Meghalaya alongle pu kepu-i abang hala give and take pu chu agreement kedo hedi. Assam a-Chief Minister Himanta Biswa Sarma pen Conrad Sangma, Meghalaya a-Chief Minister atum sohilo. La along ilitum a-CEM akehai MLA atum lapen MP atum ta chekroidundet halabangso ahut. Seta ilitum aphan nangthanthedet le non amat ke, koloso arong heihui si Meghalaya aphan non kipidetlo ma ke nangthanthedet. Seta hala Meghalaya asor abang ke chinilo, koloso arong heihui si kipilo pu abang ke. Lama si alanglitum abang mathalo nangpi-etlo apot itum adim ke chedam nangpo pu abang lo latum abang ke. Amat pu asor abang ke pi ke pilo, amat rat asor aphan than haihedet ne kachini ateng ke. Than haihedet amat itum Karbi Anglong pu pu hoihoi, pu peme ta kali. Amat hala bang atum kevang, Meghalaya pen kevang ahut ta Assam a-police atum ta dodun klip pusi pu. Thangta